Tarapung pen keso kachelangji aphan Chuja-e pen Dolamara an kacharchongpon. Sonsi Lakhai 25 Nilip kaparlo Lower Tarapung Saitaro arong amekar Roland Rongpi achor Sangpi Robika Engtipi keso penang an arjir keding dolo. Ladak Tarapung arlok tovar lapen medical sub center kave ajok keso kemeji aphan pura sai jokjesi Tarapung pen Dolamara anta tovar kave ajoine Chuja-e pen charchong sita chepon nangkoklo. Lasi laso kesodet abangpi, la kesodet abangpi Sangpi Rebika Engtipi keso kachelangji aphan MAC, MLA, CEM atum nangrapdunvek nangji athe nelitum keduk thektik. Lasi nangrapvek tha pusi Mekri Bupru pen chiningripon. Nelitum pen alam langdam sinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Mane nelitum ke keso kechepon. Keso chepon angbong pen mane asorkar kechechak ateng pulotangte nelitum aphan kedamtang ke vote nangchehang pen ajoine tovar aphan abang ke chiklo jonthom anlo pulotangte ketanglo pu, senlever nangthokplongji pu. Pini hala Panjan a-stone ke-e ateng pen nangchechak pini chunche. Chunche. Lahenlo nelitum keduk relo. Lasi alangtum vote si nangchehang chot ma, mate tovar si nangsalami ma. Non ateng keduk pulotangte nelitum ke Tarapung arlok along ke bang aso pu ke inut avelo. Karbi detlo. Accha, ante non la kedamtang apor pen itum social media along kepaklangpon la keso kevanglo pute nelitum nangpaklangpipon te halatum aphan keraprap theklong mana? Theklongle. Theklongle. Neli kipu ateng ke la social media along arleng ethe atum chetheklok pulote chetherak. Kedamtang ateng pen mathadam pute chetherak ra nangrapdun melo. Oh, nelitum chehang setting ang nelo. Oh, accha. Te nangli men nangli ko? Neli men ke Maira. Oh. Akur ke Rongpi. Oh.